Hello, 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 my people. Good afternoon, good morning, good evening to you all. Depends on where you're watching it from. If you are new here, do me a favor by subscribing to my channel. If you are a returning subscriber, thanks for coming back to watch my video. My people, I still carry one news come o. The news wey I carry come na news of Regina Daniels. I say make I waka small yesterday for internet. Now I come see one video of Regina Daniels o. She just tie towel for waist. She dey twerk. She dey twerk. She dey twerk. Ha. Now I say, na which one come be this now? Now I say Ned Nwoko go know the year when he marry Regina Daniels. Because old man of 60 something years, he go marry young girl of 20 years. So na wetin you go see, na be that. You know, because Regina Daniels, she's still full of life. So you, the old man, Ned Nwoko, anything wey you see, make you bear am o. You hear? I see Regina Daniels, she tie towel for waist. She dey twerk. She dey twerk. Ah, now I say, which one come be all this one now? Abi you dey find something else? Abi your old papa husband, e no reach you? Ah, na wa o. Na wa, Regina, make you still take am easy now. Nobody force you make you go marry old papa. Na because of money na you take enter there. Because of money na your mama take push you for there. You hear? So anything wey you see for the marriage, make you take am. We know say you dey enjoy the money, you dey enjoy everything when e dey the marriage. But you na the sixth wife, abi the last wife. I no even know the one wey you be for inside. So no expect say you go dey see the man like that. Because that one wey you come tie towel, dey shake your bum bum yesterday for inside bed, e come be like say you dey twerk, like you dey dance make people see. I no understand. E be like say you dey find any other thing for outside o. Ah, make you take am easy with your old papa o. Cause I come even hear say they say your Edioma dey vex, your old papa dey vex for that twerking wey you do. Make you take am easy. We know say you be young girl wey marry old papa. Abi na grandpapa, I no know the, or na your papa, I no know the one wey e be for inside. So make you still take am easy, you hear? No make your old papa jealous. Take am easy with am, you hear? Take the marriage as you see am. Because you be small pikin wey e get long throat for money. You hear? So my people, this topic, na so e reach o. Please, guys, subscribe to my YouTube channel, press the notification bell so that anytime I posted in a new video, you will be the first to watch. Please, guys, like my video, share my video, share, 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 share. Please, guys, subscribe my channel. Thank you guys for watching.